Kenu ku meri selamat pagi ngagai semua, meri tabi basa ngagai Datuk Ketinggi Peri Jabu Anak Numpang, Datin Sri Biang, Tuan Direktor IPG Kampus Rajang Doktor Lambat Anak Lindong, Ketuai Jabatan Jaku Iban IPG Kampus Rajang Doktor Fadila, Semua bala pengelicha jaku Iban IPG Kampus Rajang enggau AKP ke bisi datai enggau gempuru baka ke pagi tu. Pagi tu kitai deka bengkah baru enggau nyambung baru E-Seminar Bahasa enggau Budaya Iban IPG Kampus Rajang ke taun 2020 tu. Lalu besuluka jaku, jaku lati bansa pegari, budaya menyana bansa sedula. Lalu kena kitai ngepunka ucatama kitai ke terubah ke pagi tu, dulu aku deka bekelala enggau moderator kitai. Moderator kitai ke pagi tu iya nya Mesta Ngabong anak Katoi. Iya tu siku ari pengelicha jaku Iban ke ba IPG Kampus Rajang. Lalu asal iya tu iya nya datai ari menua pelilih menua ari Debak, ari Bas. Lalu iya mega orang ke mekuh ke pengawa Iban ke lama lebih agi baka Timang Jalung enggau pengawa bukai ke bekaul enggau budaya Iban. Lalu kena kitai neruska ucap tama kitai ke pagi tu, aku enggau basa ti besai nyerahka tu ngagai moderator kitai Mister Ngabung. Okay, nya tu aku madah tu lagi. Terima kasih Mister Kasan Anak Ijang ti nyadi pengatur randau kitai ke pagi tu. Iya ti pemadu dipebasaka Datuk Tinggi Tan Sri Alfred Jabu Anak Numpang. Panel ucap tama seminar Bahasa dan Budaya Iban Institut Pendidikan Guru Kampus Rajang. Taun 2020 enggau bala mayuh ti dibasa. Selamat pagi, selamat betemu ba lumpar ucap tama ti keterubah tu. Datuk Petinggi Tan Sri, Enti gis, enti enda dikerawis, enda meh temu alai teritis penatai ulu sungai. Lubuk dalam enti enda diselam enda meh temu kerangan wan gemian ikan seluai. Langit mingkai ti enda ditampai enda meh temu jalai penurun ambun ke besebun labuh lemai. Kampung jerung enti enda digusung enda meh temu urung tupai miai ke begagai turun tunsang. Baka nya ga budaya enti enda bejaga enda meh tau menyana sedura betemu orang bukai. Baka nya ga litaricha enti enda dibacha enda meh ensera tau nyerupa meri pemandai. Baka nya ga pelajar tauka pengerembai jaku Iban enti enda dipejuraika enda meh temu jaku temu pengerembai nyingkang mansang. Nyadi ba uchap tama ti keterubah tu kitai deka mendingka jurai senentang topik pengerembai jaku Iban. Topik tu endang patut sereta ngena dibantaika ba seminar budaya enggau bahasa Iban taun 2020 tu. Kebuah pia awakka kitai nemu naka ni ne jaku kitai tu ngerembai lalu kini ke tuju iya lalu nama pekara ke patut agi digaga kitai. Nyadi bala mayuh ti dibasa pagi tu kitai benasit laban panel ucap tama seminar Bahasa dan Budaya Iban taun 2020 tu endang orang ke ditemu kitai endang orang ke dikelala kitai mayuh. Enda orang ke angkun, enda orang ke balat ngemerat lalu orang ke enda iya semampai nyaga. jaku kitai Iban. Nya alai kenu ku aku panel kitai tu endang iya tuga kitai Dayak endang iya kepala bansa Iban. Nyadi tu ku iya Datuk Tinggi Tan Sri sebedau aku ngangkat ke nuan bisi jaku azah mimit diberi aku ngagai nuan. Enti agi kelia agi menya, Datuk Petinggi Tan Sri tu digela orang ngagai seluruh ribut angin beradaya. Mangka ke jenuar kapal juara, pechah lepah, jai propila, tetuntung debungkung pauh laba. Digela orang ngagai bakat muat gelumbang besabung, mangka ke tuchung menyaung bukit Pulau Burung. Sekejap nyadi bakat sekejap nyadi letung ke matung-atung nadai nanga. Tang kemaya hari tu ukai bejuluk nya agi Datuk Tinggi Tan Sri. Sekumbang tanah ke udah berubah ari betingkah nyadi rata. Sekumbang nengeri ke udah nyadi bisi bendera. Sekumbang menua nya bisi nama meruan entara. Nya alai Datuk Tinggi Tan Sri degela aku ngagai indu madu renyuan banda gawa siang gawa malam betenggau ke penama bulan segala nengkebang idang madu gula. Degela aku ngagai pen paka teleba nerechat ke dawat ngaga la pengidup mensia nyain sepekat atur dunya. Agi ga aku ngela nuan Datuk Tinggi Tan Sri ngagai uman jarum mita nyengenda data ayan penuman jalai raya nuju kuta Pulau Pengelantang. Alai enggau jaku ansah tadi aku enggau basa ti besai ngangkatka nuan Datuk Tinggi Tan Sri bejuraika topik pengerembai jaku Iban. Terima kasih ka moderator Mister Ngabung. Terima kasih ke dipadu ke megai atur pagi tu iya nya Sen Kasan. Masa sama begurai enggau kitai ditu ngulu ke bala ari IPG Rejang yang berbahagia Doktor Lambat Dindong. Ba bala pemelicha, ba bala raban ke datai sehari tu. Aku meri besai terima kasih laban enda kala ngelaung kita selalu ngambi aku mai sama berunding nangkir pemesai penemu ke enda udah dikembuan kitai ke diatu iya nya sentang jaku kitai Iban. Lalu manah bendar tuju seminar ke digaga tu laban deka nangkir ngerembai, nangkir besai awak ke jaku kitai Iban jauh agi jelai agi diguna mayuh agi bala mensia beguna lalu nampung nampung anak telesak kitai ke dudi enda puntan enda pupus. Lalu ari nya aku ka ngenang sentang jaku kitai Iban. Ukai semina kitai ninga jaku kitai Iban tu da dinga kitai da Sarawak. Besai bendar reti utai ke diperandau ke kitai ka dipejurai ka Datur IPG Rajang tu meri tanya IPG Rajang. Ke endang ke pun ke sula lalu ke pugu endur ngajar jaku kitai Iban kenyau ari numbuh ke program ngajar nembiak belajar jaku kitai Iban ba peringkat degree 5 taun belajar diatu lebih 100 iku graduate udah pas degree courses ari IPG di Rajang ke Sarawak. Lalu maya diatu 100 lebih agi benung belajar dia undergraduate. Bulan 9 tu ka nampung 50 iku agi reti nya tiap taun mansang ngerembai pemayuh bala rindu ke. Ka belajar jaku kitai Iban. Nyadi ti kitai ngira luar ari Sarawak tu sapa orang ke ngelala kitai Iban jaku kitai Iban. Aku ka madah ngagai kita laban tu ukai ditempa surat tu kumbai orang Dictionary of Language World Languages ditulis Andrew Dalby. Iya tu ari United Kingdom. Ke madah ke jaku kitai Iban repa disimpan alam Dictionary of Languages. 400 bansa jaku ke endang agi meruan dikena dalam dunya tu iya nya jaku kitai Iban. Pemayuh tubuh ke ngena jaku kitai Iban nitihka pansik ditu. Iya nya 1.2 million iku mensia ngena jaku kitai Iban. Tentu iya nangkir nambah laban surat tu digaga berapa taun ke udah. Pengerembai jaku kitai Iban apin dilekatka dia lebuh maya taun 2011 apin nyerangkung iya ke udah dikereja kitai nampung. Penemu iya ke dipansutka ditu reti nya ke jauh nangkir ari 1.2 million iku nemu lalu ngena jaku kitai Iban. Nya nyadika pesaka kitai laban kitai ninga mayuh jaku udah lesap. Ti jaku siti bansa udah lesap reti nya dalam jaku Melayu tamadun tauka civilization siti-siti bansa nya lalu nyau. Nyadi kitai Iban tu kur semengat enda nyau enda lesap tang kitai kukuh, kukuh teguh. Nama kebuah laban kitai mayuh begunaka jaku kitai, begunaka adat basa kitai, begunaka reti pemanah jaku lalu mayuh guna ba pengidup kitai Iban. Jaku kitai Iban nya siti ari dalam menua Malaysia ditu. Iya ke dikelala dikelala nyadi people's own language sama sebaka taraf enggau Mandarin enggau jaku Tamil lalu diajar ba sekula kelimpah ari ba IPG Rajang ba peringkat degree diajar ba UPSI. Di Tanjung Malim, di Perak iya nya jadi minor subject. Lalu tiap buah sekula seluruh Sarawak sekula primary enggau sekula secondary jaku Iban tu diajar mayuh bendar nembiak mayuh bendar pengajar. Nya alai aku besai enda pengarap. Ke pemanah pengawa ba IPG Rajang, ke nangkir senangkir tiap taun nambah senambah laban pengerindu kitai ka meda jaku kitai ngerembai beguna, ngerembai dikena lalu ngerembai mega mayuh macham tai ke besangkut paut enggau jaku kitai Iban. Sambil kitai belajarka jaku kitai Iban, aku meransang kitai enda tau enda belajarka jaku bukai. Baka jaku bahasa Malaysia endang jaku official language kitai di Malaysia ditu. Belajarka nya. Anang ngetu. Lalu jaku bukai baka jaku English iya nya universal language. It is a language of science, language of in this digital world. Iya nya mesti belajar meh kitai tinggal enda nemu guna iya meh tinggal ari orang. Mayuh bendar atur pengawa kitai tau ngerembaika jaku kitai Iban. Kitai tau nangkir penemu kitai ke awak ke meretika jaku bansa bukai baik ke English nambah kitai endang nemu jaku bahasa Malaysia endang nya official language kitai ditu. Aku rindu meda gaya semua atur baka ari IPG pia mega IPG Rajang enggau IPG Sarawak di Miri lalu enggau UPSI di Perak din lalu endur bukai ke berat bendar ngemeranka jaku kitai Iban. Pulai ngagai cherita awak ke rebak ke baru tu nemu. Kenyau ari aku sekula taun 1957 dulu suba. Lama nya udah. Berapa puluh taun ke udah. Taun 57 ngagai taun 2000 iya nya 43 taun tu tambah 20 taun 63 taun ke udah. Kami ba Sarawak Junior ku meh nya. Bisi jaku keti Iban diajar di Batu Lintang Training Centre and School ba peringkat Sarawak Junior Form 3. Lebuh maya nya apin bisi sistem iya diajar ba sekula bukai tang laban Batu Lintang Training Centre ngajar melatih bala pengajar dia ari inisiatif orang ketuai dulu suba baka pengajar niang Mister Edward Nggu sida niang Mister Michael Bunga, Mister Benawas, Philip Bedus semua lalu ari peransang bala bukai mupuk ngajar jaku Iban as a language subject siti mata pelajar Bahasa Melayu dipelajar, Bahasa Iban dipelajar lebuh nya jadi mata pelajar ba Sarawak Junior. Tang iya apin lengkap laban silibus maya nya apin serap. Tang aku ngingat ke aku meri mesti meri besai terima kasih ngagai Yang Berhormat Datuk Amar Douglas Uggah Mas. Lebuh iya jadi lebuh iya belajar agi belajar ba Universiti Malaya ba Fakulti Economics taun 1974. Aku dah ambi sida nemuai ngelancharka Dayak Language Society di Universiti Malaya. Sambil aku nemuai, sida minta atur laban semak 30 iku bala anak kitai Dayak ka diburu pulai ari Universiti Malaya laban apai indai enda tebayarka yuran nya alai enda diterima peresa. Datai ku nemuai kin lalu ngatur laban aku betemu betemu enggau Professor Doktor Zainal Keling hal ehwal pelajar ba Universiti Malaya ku madahka Doktor Zainal do not kick our Dayak student away from Universiti Malaya. You hold me responsible, I look for scholarship for them to finance them so that they can sit for the exam. Datai ku kin berandau enggau semua tiap-tiap iku nama utai ke nanggul sida dalam 2 minggu semua nya bulih sponsorship ari Sarawak Government. Lalu sekumbang ku din nya sida Datuk Amar Douglas Uggah apin Datuk Amar ba nya uti Douglas Uggah anak Mas iya chairman Dayak Language Society. Ari nya lalu berengkah belajar jaku Iban enggau chara ke naka ulih tubuh mimit ba Universiti Malaya tang enggai ke jaku kitai tenggelam. Ari nya enda udah bisi the awareness of the existence of our language, the pride for us to have our own language enda bisi. Nya alai ke kenyau ari nya lalu berasai bendar lantang ati aku laban pelajar kitai ba Universiti Malaya berengkah ari taun 1974 endang bisi kumbai kitai inspirasi enggau aspirasi lalu tuju jalai ke ngena jaku kitai Iban lalu nyaguka jaku kitai Iban. Lebuh aku pulai ke Kuching, aku lalu ngangauka bala ari ke masyarakat kitai Iban Tan Sri Leonard Linggi, sida Leonard Martin ari Education Department ari Jabatan Pelajaran enggau bala bala bukai bala sida Jantan Embat, sida Danson Ludan enggau mayuh ke sida Edward Unti. Mayuh meh enda ulih genap sebut nama. Iya nya kati chara kitai ngaduka jaku Iban awakka kena dalam sekula. Lalu daduka silibus penerapan bahasa Iban dalam sekula. Lalu aku berunding enggau Profesor Datuk Doktor Asmah Haji Umar, Head of the Language in Universiti Malaya. Iya tu rinduka jaku kitai Iban lalu nemu jaku kitai Iban. Profesor Doktor Hasmah Haji Umar lalu berunding enggau Dewan Bahasa Pustaka enggau ke agi ingat ke dia ke Jonathan Singki ari Dewan Bahasa Pustaka lebuh maya nya lalu ngaduka program crash program. 24 iku pengajar kitai Iban tebai nurun ujung minggu crash program kumbai Penerapan Bahasa Iban Diploma Course ambi lecturer Datur Professor Doktor Asmah Haji Umar datai ke Kuching hari lima pengajar nurun udah badu sida ngajar hari lima lalu nurun lemai nya ke Kuching kursus panjai-panjai hari enam malam hari enam enggau setengah hari hari minggu. Udah setengah hari hari minggu pulai ngagai endur sida ngajar. Semua nya asil ari nya bisi 24 iku bisi Diploma Penerapan Bahasa Iban. Nya alai terima kasih ngagai Dewan Bahasa Pustaka, terima kasih ngagai Universiti Malaya kelebih agi ngagai Profesor Doktor Asmah Haji Umar. Tu pemendar kitai ngaduka jaku kitai Iban. Nyadi diatu udah lekat, udah tegap, udah kukuh ba IPG Rajang. Nya alai aku ka becherita mimit ka pasal guna, pemesai guna jaku kitai Iban. Guna ba sekula enda tentu deh temu. Deh peransang kitai anak nembiak ke ba sekula anang enda belajar ke jaku kitai Iban. Laban jaku kitai Iban nya ti kitai nyau lesap jaku kitai, civilization kitai tauka tamadun kitai nyau lesap nyau. UNESCO madahka tiap taun mayuh jaku the minor languages tak lesap. Nadai temu tunga bansa pen lesap nya alai ka bisi cherita dalam menua Sarawak ditu ka. Kitai ngingatka mayuh bansa, bansa seru dulu suba nadai agi laban nadai agi ngena jaku seru. Bisi bansa bukai au bansa Tering dalam Sarawak tu dulu suba bisi tang nadai agi laban nadai bansa nya nadai ngena jaku sida reti udah tenggelam udah padam laban sida enda ke. Ulih ke ngaduka jaku sida dikena nya alai enda ulih melepung jaku sida tanya ke surut sesurut tenggelam setenggelam. Nya alai jaku keti Iban da peda aku ukai semina diguna dalam sekula, ukai semina diguna dalam universiti. Jaku keti Iban ti kitai ngira jaku tu kena kitai bejaku enggau sebayan kita lemambang. Sengapura tu mamba nemu nimang ti mensia mati besapa awak ke semengat iya nurun likun ngagai sebayan diterima te enggau likun ke sebayan. Leka sabak nya besabak enggau jaku ti Iban reti nya jaku ti Iban tu diguna kena nganjung orang ke mati enda diteju te mati bangkai ditinggal ke nya. Tang Tanjung ngagai menua Sebayan din awakka semengat iya likun diintu disambut rat Sebayan. Nya alai udah sida mati, dadu ke gawai antu. Nya alai gawai antu enda suah, sekali dalam 20 taun, sekali dalam 30 taun. Lemambang nimang ngambi semengat orang ke udah mati pulai ari Sebayan ari nyin. Enggau leka timang sida ngena jaku keti Iban. Ngalai jaku keti Iban ukai semina guna ba universiti, ukai semina guna dalam sekula tang kena kitai bejaku enggau orang ke udah mati ngambi sida ngabang awakka ngabas gaya pemansang gaya bala anak teresak ke ditinggalka sida ke udah mati ngagai menua ke endur kitai agi idup. Nya alai besai meh jaku. Ditu guna iya mayuh. Oral tradition ngi kitai Iban mayuh. Laban dulu suba kitai enda enda nemu nulis. Arap ke utai tusui ari mulut pengingat tau dah orang tuai udah nadai agi pengingat nya nyau. Nya alai jangka ku ba seminar ke petu. Kitai tau ngaduka ngaduka chara ku ninga perambu ka ngaga galeri di IPG Rajang. Manah bendar tu. Ari galeri tu jangka ku enda salah kita keliba maya seminar ambi semua tuai-tuai masyarakat kitai Iban awak ke sida nabak ke runding. Kati chara minta sida meri inputs ka jaku orang putih iya nya ka leka penemu kati chara ngadu ka galeri. Nyadi kami duai melaki bini kami duai Datuk Seri Tan Sri Empiang ke nya au ke tadi dah bungai ke jaku Doktor Lambat ke nya ka ka madah ka ke ngadu ka galeri enda enggai kami ke nya. Ti sema nya enda dapat betungkat meh la ka. Ngena kerusi roda pan tau meh ka. Anak ko kita ngelaung ka kami ka nya ka. Nya alai pengawa tu manah. Manah bendar. Aku selalu madah ngagai anak kita Iban anang malu jaku kita Iban. Anang malu ngena jaku kita Iban. Penegap jaku kita Iban dah tegap. Nama kebuah? Laban ari jaku kitai Iban deh kelala ba sekula, sekula primary lalu ngagai sekula upper secondary. Ari nya enda bisi sistem syllabus endang digaga. Iya nya sistem jaku kena ba tikas tu, tikas tu, tikas tu endang bisi. Nya alai. Kami berandau kami sida Tan Sri Linggi, Datuk Amar Douglas Uggah enggau bala-bala kaban bala Iban, tuai-tuai Iban, kati chara kitai negapka jaku kitai Iban. Ditumbuhka Dayak Cultural Foundation taun 1992, aku jadi founding chairman ngagai taun 2016. Iya nya empat taun ke udah. Ari nya ku nyerahka ngagai Yang Berhormat Datuk Amar Douglas Uggah jadi Chairman Dayak Culture Foundation. Aku megai ari taun 1992 ngagai taun 2016, 24 taun. Ari nya kami bebendar ngaga tujuh taun ngaga tu. Tu penegap jaku kitai Iban. Kena ngukuh ke tiang penguat dah gaga. Iaitu Comprehensive Iban English Dictionary. Tujuh taun ngarang tu. Semua jaku kitai Iban ke diguna Iban bisi magang ditu. Lalu pia mega laban kami Begulai enggau Tun Jugah Foundation. Tun Jugah Foundation bisi ngeluarka tu bup serba reti jaku Iban, reti nya encyclopedia ditu. Dua iti tu bup serba reti enggau Comprehensive Iban English Dictionary iya nya ke pengukuh tiang pemun. Ke patut ko aku, tiap-tiap sekula mesti bisi. Tiap-tiap sekula mesti bisi. Nya alai lagi, kebai kita pulai tanda dah bejaku. Engka ti aku dah bisi meri nadai ngawa tang aku ka meri ke ke siti tu sebansa ngagai ke bai kita pulai. Lalu pia mega asal kita Iban. Baka nya data enda dikingat ke. Mayuh cherita ari ai siti enda bisi cherita lama ari ai siti bisi cherita lama au Iban pindah. Pindah penatai siti ari pansik si madah ke. Ari Indonesia, ari nyin, ari Kalimantan ngelunggang ngagai Batang Ai, Lubok Antu. Ari Lubok Antu pepar bisi nya ngagai ili Batang Lupar lalu ngagai Sebuyau lalu ngagai menua ke Kuching. Bisi ke Betong, ke Saratok lalu ke ke Kenawit, ke Kapit, ke Miri kin lalu sampai ke Limbang. Ngelui agi ke ba bisi pindah ke Sabah lebuh aku udah nemuai ngagai ti Iban berapa buah rumah panjai di Balong di bisi di Merotai di bisi. Sida din sama ngadu ke pengawa ke ti Iban aku dipinta sida niri ke gawai Kenyalang pukul tiga dini hari nimang. Sida meh nimang ukai aku, aku enda nemu nimang ku nya. Nya alai aku meda ukai semina kitai di Sarawak ditu rindu ke jaku ke ti Iban. Ti kita bisi peluang. Nemuai ke Sabah, anak-anak nemuai ngagai Merotai. Ngagai balu. Ai nya mayuh meh kitai Iban da Keningau pun bisi. Nya alai ke ari tuai kitai Iban da basa Niang Rentap iya ngelaban raja laban ngiri ke kitai Iban. Ngiri ke adat kitai Iban. Tiga kali raja nyerang baru iya alah. Tang iya enda mati, iya enggai nunduk. Ari Bukit Sadok alai nan ke nyadi agi jadi pesaka Kubu Betong dia Bujang Timpa Berang ari Bukit Sadok besimpan ba Kubu Betong. Nyadi leka meriam ke kena iya nan ke ba Bukit Sadok bisi disimpan ku ba galeri datas lagi. Nyadi iya enggai nyerah ke alah. Tang iya rari ngagai Kenawit. Ari Kenawit iya ngagai Wak sampai iya mati di Wak. Dikuburka di Bukit Sibau entara menua Kabo enggau menua ke ari Ulu Wak. Taun 1989 Datuk Tinggi Taib Kepala Menteri besetuju enggau perambu aku ka ngaduka lumur entap. Laban umur entap dulu suba lebuh iya mati, iya dep lalai ke enda betumbak enggai ke orang nyengkubang laban iya betemu ngelaban raja enggai ke bala raja tauka lebuh iya mati nyengkubang. Danjung sehari semalam dalam babas kah ba Bukit Sibau lumbung dia kepuas iya lama lumbung nya rebah lalu semua. Rangkah tulang nya agi ngachir ba tengah tanah. Disimpan lalu kebuk lalu ditangkup enggau setawak ba Bukit Sibau. Tang ninga nya deh nempina ke ku berandau nanya ke pantis tiris kaban iya di ari Deruak lalu nya ke adat pemati iya ari nya ngadu ke lumbung da Bukit Sibau. Ari nya digaga enggau chara adat. Enggau chara basa dadu ke manah lumbung ba Bukit Sibau ditu. Mayuh bala ke datai ditu nya Tan Sri Junsin Lembat bisi datai Tunggong Meti Gerai Datu Peter Tingong ka Awang Anak Rawing Menggung Anak Pangit ka sama bisi datai ditu da bai penyelamat lumbung ba Bukit Sibau din. Jadi. Gaga ke rumah regah-regah manah-manah tu. Aku enggau ba leka jaku ku ari nyin ku madah ke jalai basa, jalai nunduk, jalai enchura adat asal tuai penti pemali menua enggau atur ari opis perintah sama dikena magang-magang ngujungka patut asal ba aku kitai nyebut tu munyi ba leka timang ku lebuh bejaku. Ngadu kelumbung dian ke madah rumah manah digaga perintah tinggi regah belinsu mirah baka meligai cherita libau keling panggau tetap enda nyau nadai kebuai lumbung rentap tetap nyadi pengingat semua kitai tu meh siti ari sejarah besai menua kitai ukai semina bansa pelandai leka sanggai timang mambang. Nya jaku ku lebuh maya bejadi lumbung ti suba. Mayuh meh utai dadu ke kitai, dadu kitai iya besangkut paut enggau jaku Iban. Aku meransang, aku rindu lebuh maya time siti kemari. Kita ngadu ke seminar pengujung iya malam kitai berami bala undergraduates mantai ke endang main ba rumah panjai. Kena merindang nembiak, kena ninduk ke anak semua dibantai pemagang. Pengawa indung-indung bisi, Jun Juli bisi, Ramban bisi, Timang bisi manah enda pengawa. Tangkir leka jaku nya munyi ke jaku sindir taja nya jaku ajar. Manah nya doktor ke nya ke manah adu. Nyadi. Ba tu kitai mesti ingat kadang-kadang ka saru nembiak baru laban sida iya ke kurang background disebut ke nya pasal penatai kitai asal kitai. Nyadi asal iya ba aku ba penemu aku iya nya nadai besengki. Nadai ngachau ba pengarap ngikut pilih siku-siku. Asal kitai enda tau enda ingat. Laban asal adat tuai dulu suba kitai ingat. Nya alai ti ari Lubok Antu orang selalu madah iya asal ari Chandu sida nya pindah ngagai menua ke Betong laban Chandu jadi enggau Galau. Chandu datai ari Seremat Lubok Antu belaki ngagai Galau belaki Galau di Nengan Teban ngimbai Simpang Betong. Tang ari Nengan Teban sida pindah ke Entanak. Chandu datai ari Lubok Antu din diring bala mayuh orang laban nganjung iya belaki. Sida tu agi mayuh beburung ba nya. Sereta angkat sida ari Sermat, sida ninga Ketupung Kanan. Udah bejalai setengan jalai ninga Jaluh Kanan. Nyau melungang menua tunga enggai sekerang ninga kikih kanan. Kikih tu munyi ketupung tang iya tau mali nama. Nyau semak iya rumah rumah sida galau enggau laki iya nganti sida ninga kijang kanan. Ba pengarap ti Iban mayuh nya suba ke nya agi beburung utai tu burung tu manah. Datai ba menua sida Denteban dia lemai hari. Orang beranjau tikai ka ngambi gulung tikai ari panggai ngelantar ular tedung ari lubang tikai. Nyadi ka sara orang ketuai manah bendar laban tu manah bendar nyadi bisi tanda iya ba menua Betong semua turun chandu enggau galau. Chandu tu enda selangka enggau bau. Nyadi galau tu anak mawar seduai lemok, seduai lengok. Mawar seduai lenok. Nyadi uchu galau ke benama Unggang ensumar lebuh menua nya tuai kayau di Betu. Nya alai ba jaku kitai Iban jalai orang ke jaku enggau Petara dulu suba enda bisi jalai sida. Nya alai ba bala remambang semua tu kena pansa magang. Iya nya Sempulang Gana menyadi iya Semerugah, Anda Mara, Ini Andan, Sengalang Burung, Menjaya. Enda bisi sida tujuh iku diri menyadi tu Sempulang Gana iya nya ba pengawa betanam tupi sereta pemakai. Semerugah ke ngambuh kitai ba tanah. Enda marah iya nya ngintu pengeraja. Ini andan iya nya nilik kitai ari langit ari nyin. Ngalang burung iya nya agi mayuh menoa siga ba nya beguna laban nya ngasuh orang berani nulung orang enggai ke kitai alah laban munsuh. Menjaya nya baka pengawa lutur diatu manang. Nya alai asal kitai Iban ba nya ke. Bisi enda kait enggau jaku kitai Iban. Nya alai jangka aku siti ari utai ke patut dadu ke kitai iya nya pansik. Ambi gaya semua pengawa Ti udah depun ke mayuh bala nambang ku bisi nyebut bala nambang da ripih ku ditu ngantung niang apai Doktor Lambat ku laban enda bisi sida tu ti ngingat ke Mambang Seraya, Mambang Baja, Mambang Dangih. Mayuh meh nama sida tu. Panjai nama tu. Segaya, Baja, Udang, Jingan, Sumok, Dangih, Aguk, Kana, Embung, Mujah, Lin, Abun, Sempandai, Burai, Nyung, Seripah, Tulis, Anan, Kujat, Jabang, Minggang, Gudum, Lindung, Enteri, Chuat, Awuk, Tedung, Chamit, Nyambang, Bukuk, Libau, Ketit enggau mayuh bala bukai. Mayuh bendar pengawa sida tu disimpan ba RTM agi ba archive. Nyadi tau jangka aku. Siti jalai approach. Approach ari IPG Rejab. Laban archive tu beguna ke disimpan kita ukai semina jadi kurikulum tang kena ngingatka the literacy value of our oral tradition, the good, the merits and the very intrinsic meaning of our oral tradition. Bala sida tu bala mambang tu mayuh recording sida agi bedau ba RTM. Jangka aku ti ari IPG kita ngadu ke kertas kerja awak ke betulis kita ngagai menteri ke jaga communication ke jaga radio television minta kita laban nya authority sakut paut enggau jaku kitai Iban pengerembai jaku kitai Iban you have got very legitimate reason to request and I know it cost money don't worry I will help you to make suggestion as how you can raise the money for you to buy all the necessary gadget whether it's digital ke um transfer of the from the analog tape over to digital use tu beguna bendar ke laban nya agi bedau dia tape nya agi manah spool aku udah mesa dia dua tiga kali kita ngadu ke I'm available and then if you have to seek advice as how to approach it. Jangka aku laban IPG Rejang endang megai you are you are the one of the repositories for the Iban studies. The oral tradition is very rich and it is recorded in RTM Radio Sarawak dulu suba. Agi bedau dia. Nya alai, ke pesaka kitai Iban kena ngajar jaku kitai Iban kena ngingatka semua oral tradition mayuh benda ti kita tulihka ke nya ke nyimpan nya jadi archive manah bendar. Nya siti dadu ke aku lalu surat mayuh kita meda tu ditu lagi ku meri ke siti set nenda tu ari usaha aku empu enggau duit aku empu printing semua nenda so all the series dia aku meri kita siti set da bai kita pulai au bai kita pulai laban tu beguna endar apin Borneo Literature apin Dewan Bahasa Pustaka iya nya Borneo Literature Bureau nya mayuh enda authors kitai menya. Iya nya uhh diatu adat istiadat kita udah betemu enggau sida kemari neh. Lalu pia Mahkamah Bumiputera iya nya semua they are repositories of our Iban adat Iban. Siku ditu beguna bendar adat Iban codified adat Iban ditu. Tu kenyau ari AJN Richard dulu suba. Ditu Majlis Adat Istiadat lalu ditampung Yang Berhormat Dato Ahmad Douglas Uggah ditu. Nyadi siti ari manah nya kitai mesti meri besai terima kasih ngagai Yang Amat Berhormat Kepala Menteri Datuk Tinggi Abang Haji Abdul Rahman Zohari Tun Abang Haji Openg laban ngemenarka 70 juta rumah ba Unifor reti nya ka unit for other religion beside Islam. Ari nya mayuh bendar utai ulih interconnection of the intercultural relevance entara siti enggau siti laban tu besangkut paut deh jaku kitai Iban sama enggau jaku Melayu jalai jalan makai makan semua nya deh aaa. Nya meh. Tai tu museum, Mahkamah Bumiputera, Dewan Bahasa Pustaka, Sarawak Museum enggau mayuh raban penulis. Baka sida Henry Gerijih, Benedict Sandin, Andrea Ijau sida tu ke mayuh udah nadai, Janang Siring, Robert Menua, Datuk Seri Edmund Langgu, Jimbun Tawai, Harry Usop Umbar, Jonathan Singki enggau mayuh bala penulis bukai ke sama rajin sereta enggau ngerangkung Doktor Chemaline lalu enggau manah pengawa sida ke baka Nelson ke. ngagai Sentandang lalu enggau bala kita bala Doktor Karela enggau semua bala kita ke deh Keramban manah bendar. Tu meh dipeda ku pugu nya alai the challenge challenges are there don't be scared of challenges. Kita Iban mayuh ne penemu pengelandik. Dipeda ku kitai iya nya dipeda kitai bisi pengangkun bisi pengeliat disebut ke diatu kitai Iban bisi bendar dedikasi ke tinggi. Kitai bisi pemintar, intelligence. Kitai bisi disiplin, discipline. Kitai bisi integriti. Nya alai D for dedication, I for intelligence, D for discipline, D for integrity, D I D tambah K K, didik. D I D I K is a good Malay word, didik, to guide, to learn. And to understand. The word didik is a good word. It is very constructive word. Education, intelligence, discipline, integrity. Once you can combine all this dedication, intelligence, discipline, integrity, of course hard work come with dedication and intelligence, then you arrive at knowledge. If you have knowledge, nobody can take it away from you. Therefore, carry on with your good work, IPG. Conduct many seminars, constructive seminars. Invite good people outside our community who can contribute. Ambi bala lemambang, ambi bala orang ke nemu betusut. Aku nemu baka temua Richard ari Matup ari Betong ari nya. Nemu tusut 24 serak tusut sampai ngagai tubuh iya diatu. Ingat this is the oral tradition. So these are good materials and then when we have got seminar anang semina ngambi iya meh tuai bukai ngambi ari nya manding ke gaya. Then you can increase your pool of knowledge, the reservoir of knowledge. Which is very very important assets. I have every confidence that through IPG Rejang, through your various efforts and then through all the good teamwork effort within your system academic among the academias, I am very confident that you will grow from strength to strength and I am very happy to see that because under the previous government, Rajang IPG is being threatened to be closed. Now we have survived and we are thankful to various people whom I cannot put their names because so many who make effort ka meda gaya IPG Rajang enda tenggelam. Don't worry, you have our great support. A lot of our community leaders, our political leaders are behind you. Kitai meda dulu suba tusah bendar kitai berati. Masih ko semengat enda bulih dua taun perintah ari Kuala Lumpur nya megai dah tenggelam dah pecah enda rusak. Kita ngasaika pengerusak RTM ke nya program ke ti Iban ke tu enda patut tenggelam. Deh kena orang ke dipasang ke DAP dia kena merekam kitai. Menteri ke ari DAP Menteri Kewangan projek ke besai-besai ke nya enda diberi dikinsil menua Sarawak ditu. Ditu terima kasih. Nya alai you are working within a very very good environment. The government is very friendly and the government cares to look at all the interest of all the various races in Sarawak. Nya alai nya alai dipeda ku gayu gerai IPG Rejang gayu gerai kita ke. Endang ngemeranka pengawa tu. Ngagai ku besampi ngagai Petara Allah Taala minta kita berekat pemulai kita tu pulai enggau selamat likun datai ba endur penatai lalu ke pengawa kita tu tu mujur lalu ke kami sebilik enggau naka ulih meh naka ulih ngadu ke ti kita bisi galeri ila ke we can contribute one or two artifacts lah ke. Tau ke nya tau kena ngepun ke nya. Tau kai ngumbai ira bukai enda meh tang pinta ira nya. Nyadi mayuh bendar ke pengawa manah ke peda aku lang ke baka tuju pengawa ke manah lang pedis da kereja. Tang ti kitai besaup berat pan iya tau meh jadi lempung. Alai peda ku you are on right track, your institution IPG Rajang, you have got a very good leader, you got very good team work spirit. Pajak ke nya aku arap ke semua bala penulis ke agi kita bejaku ke nya sida naba ke penemu chukup laban sama rindu angkun enggai ke jaku kitai Iban tenggelam. I am optimistic that Iban language will grow from strength to strength. We've got a big foundation here, international acknowledgement and also local support of these very, very strong bodies. You are not alone in your struggle. Let us work together and march forward together towards greater success in the future. Selamat Gayu Guru, Gerai Nyamai, Lantang Senang. Terima kasih. Bisi tai tanya ke dah ke. Terima kasih Datuk Tinggi Tan Sri Silik Nar Jurai nya tadi. Nyadi aku ka nyimpul ke pekara ke dipejuraika nuan nya tadi Datuk Tinggi. Nyadi keterubah tadi Datuk Tinggi bisi nyebut pasal jaku Iban tu tadi pemesai guna jaku Iban tu ba bansa kitai Iban iya lalu ngait ka ija ngagai tamadun siti-siti bansa. Jadi kenu ku Datuk Tinggi enti jaku kitai tadi pupus tauka jaku kitai nya lenyau kemajuan bansa kitai mega lenyau. Nyadi kedua Datuk Tinggi mega bisi aaa ngenang aaa minggu gaya pengerembai pelajar jaku Iban ba keterubah nya iya nya ba sistem pelajar sekula. Udah nya ba Universiti Malaya nya bisi mega ngenang pasal pengawa sida ari DBP. Nyadi pekara ketiga ke bisi dipejuraika Datuk Tinggi Tan Sri nya pemesai guna jaku jaku Iban tu. Iya ukai semina diguna ba pelajar sekula enggau ba universiti tang besai bendar guna iya ba pengarap kitai Iban lalu. Jaku tu uhh jaku kitai tu balat endar disimpan ba oral tradition kitai. Nyadi uhh keempat Datuk Tinggi Tan Sri mega uhh ngalau kitai nya awak ke kitai tu ingat ke penatai asal bansa kitai. Yang kelima Datuk Tinggi Tan Sri tu balat endar ngansak kitai. Iya ngatur pansik ngagai oral tradition kitai ke bisi ba lemambang kitai. Mayuh lemambang kitai tadi nyadi utai nya tadi bisi ba pengingat nyadi utai nya bisi ba arkib ba RTM. Nangkan ke nya mega uhh Datuk Tinggi bisi uhh ngenang pasal kitai Iban tu endang iya bisi pemintar. Pemintar tu tadi ke patut dikena kitai nya tadi ngaga penemu. Tang iya kitai mesti bisi dedication lalu kitai mesti gawa bebendar nuju pekara nya. Nyadi ba pengujung nya tadi Datuk Tinggi tu andal bendar ati iya jaku Iban tu deka ngerembai deka besai ke dudi hari ila. Tang iya kitai tu mesti begempung, kitai mesti bekereja bekerejasama nuju pemujur nya. Nyadi diatu aku tu uhh kira ke muka awak ngagai kitai mayuh sebab kitai ke bisi tanya dituju ngagai diatu uhh tinggi ku meri awak tu ngagai kitai mayuh. Jadi tu aku meri selamat pagi sereta terima kasih meri ngagai Pemantai ucap nama tu tadi Datuk Tinggi Tan Sri Tuan Abu. Nyadi aku tu duit ti deka sebut siti nya tanya enggau siti nya kira ke pemadah tauka info. Sarang penemu Datuk Tinggi tadi ba pasal literature Sangarilah kitai lebih agi engka main ke ikut ba hak inya din. Ke naka diatu mayuh da ulih mih tu tinggi tang meh nya ila kitai baka ni ku kitai ngatur nguna ngembai ku guna semua ti nya tu nyimpan nya ba nyadi kitai ni naka sama mayuh da ulih ke CD nya bisi 100 keping bisi bisi lalu ka meda baru pia ka tang ku tadi meda ke ni naka ke bisi keping ati ke ni. Nyadi ke kedua tu tanya tu laban Datuk Tinggi bekait sereta orang ke numbuhka DCF, Dayak Cultural Foundation. Baka ni ku institusyen baka IPG Kampus Rajang tu ke ila-ila ulih bekerejasama enggau DCF dalam pengawa ngemajuka. Pelajar jaku Iban tauka jaku Iban tu sai seiku reti institusyen tu nemban enda enti iya ulih bekerejasama laban siti ari pengawa ke dipekuh kedua-dua iti institusyen tu nya pemansang budaya ti Iban nyengkaum jaku ti Iban. Keni ka enti ulih ti nya jangka ku utai tu ulih nguntungka kedua-dua piak tauka institusyen tu. Nya aja terima kasih. Okey, terima kasih Doktor Lambat. Dayak Cultural Foundation nang tuju iya ke iya nya ngidupka semua daya idup atau culture masyarakat Dayak. Ukai semina Iban. Ukai semina Iban, Bidayuh, Orang Ulu. Lalu siti utai ke bekereja iya nya through the education committee laban uhh dulu suba kami nguji ngaga tuition center da Kuching. Ngaga da Sibu lalu bebendar ngaga semua pengajar ke landik ba Sains, Matematik, English lambi lalu kami nyendiaka pelajar diberi subsidized tuition fees. Lebuh maya nya nengkah di Kuching ditu ba ngimbai Batu Tiga dia centralized asai. Di Sibu dia bisi dadu ke bala pengajar retired teacher, specialized teachers in science, English, Mathematics nyendiaka nembiak ke ka peresa form tiga enggau ka peresa form lima. Engka ukur result sida ke ba form tiga, form lima peresa nya SPM enggau ke uhh diatu PT3 disebut lebuh nya LCE ke nya dulu suba. Terubah 2-3 taun baka ke manah. Nyau kelama-kelama kin ke pengajar ke ngajar dia ke complain lapo lalu nembiak ke nya mimit semimit mimit semimit baka nya. Nya kurang bantu ari apai indai lalu pia mega ari nembiak enda nemu kebuah ke meh. Ujung-ujung nyau kelap-kelap baka nya nyau nadai tuju agi ke. Tutup da Kuching, tutup da Sibu. Jaku ransi aku ke engka salah endur ke mengkah tuition centre. Uji ti perimbai enggau ke 4 digit outlet. Engka ukur apai indai ke enda tau enda enggai 4 digit nya ulih mai bala anak ke nya ke anjung tuition tinggal apai indai ke main ba 4 digit. Nya jaku kelanjur aku ke nya. Nemu ku nya ngelanjur ke. Reti nya au udah enda mujur au. Nya alai aku nempuh nya. Udah nya kami meda gaya bala kitai Iban through the civil service agi beguna ke tulung. Pilih. Bala ari civil service iya ke bisi potential. Lanjung kami belajar ngagai Harvard University di Boston, USA, one of the very prestigious universities of the world. Mayuh danjung kin ke. Awak ke ngenuai ke bulu sida. Au. Diatu pen agi ke nya tang ke very limited capacity. Nya alai ke bala ari tuition iya nya sida beguna ke ari education committee ari Dayak Culture Foundation aku nemu chairman ne Dato Ahmad Douglas Uggah ke nganti aku endang ke bebendar. Sida diatu bisi diatu benung ngadu ke begulai enggau DCCI bisi tanah kira 5 ekar digaga diatu construction nya chukup multi-facet development, mixed development ngimbai Batu Lintang College dia ka. Uniform pun semua nya dia. Lebuh nya tembu ila jangka aku IPG ari Rejang nya tentu bisi diambi ila as how to get inputs as how to fill the content to make it meaningful. Sama-sama baka Unimas lalu enggau universiti bukai. I can speak for Unimas because I'm the Pro Chancellor of Unimas. So I am getting the higher institution of learning to be working together with the Dayak Culture Foundation lalu awak ke sentang ni sida tu tau ngadu ke program rapat agi kena nguntung ke. One is the development of language is very important. Ba Unimas there is chair for Dayak Studies ke dulu suba aku ke nya enda baka terubah iya mungkal utai ke nya repa baba repa kai lunak ke nya ke bisi mantul-mantul. Diatu aku nemu Dayak Culture Foundation want to revive that ke the chair of Dayak Studies. Nang ari Dayak Culture Foundation meri duit ke ka. Jangka aku kita ila ke lebuh kita ngadu ke galeri kita you do a project paper lalu ambi ari ke anjung nya ngagai Dayak Culture Foundation as how best they can cooperate with it with the IPG Rejang. Jangka aku ke manah ti gaga pia dia. Okay. Meri besai terima kasih ngagai Datuk Petinggi Tan Sri ke udah sanggup bekunsi penemu enggau kitai mayuh ba seminar Bahasa enggau Budaya Jaku Iban taun 2020 tu. Nyadi kena aku nutup jurai tu Datuk Tinggi, aku deka mantaika siti jaku berambai ke bekumbai aku jaku Iban. Jaku ari kuyu nengah dabung geman. Segang angin lempuang mejal sereta nekan. Mansa Peter Sura munyi mayuh palan, munyi bisi bagi mayuh mega leman. Vokal kenu enam tambah enggau konsonan. Tulis ngena romanais kumbai mega roman. Sebut bisi bebalut agi sama raban, leka bisi bebida agi sama perugan. Kena ari menya entah berapa jeman ngelekat nama adat kereban sereta ngepan kena bansa nengkira nyimpan akal Iban. Kemaya lain gaya bisi lain macham. Jaku nyadi tanda kitai sama seraban. Kelai bansa diri kena ngelala pangan. Da pelajar ba sekula nitih taga jam. Endu bala rindu belajar macham-macham. Dum bala angkun ninga pantun bulan. Anak manah tarak bisi beri pesan bejaku sida tau ngena jaku dalam. Nulis enda enda pedis sepil sida nemban. Macha sida gaga ensera sida telajan. Dudi sida mereti nemu diri Iban jemah ila jemah ila manah seregah bisi ayan. Jaku kitai Iban jalai udah meruan dep jadi BLFB bala penulis Iban. Desalin Benedict Sandin ari menua Kerangan dek runding aki Dunging menyadi sida Munan. Dia setuju Datuk Tinggi Jabu. Lebuh nyadi timbalan dikemanah anak Tun Jugah Iban bisi begunan. Diatur Jimmy Donald orang ari Sri Aman dipensiang bala Janang raban sida Jantan. Dekarang bala Padang simpan sida Jonathan dimalin Professor Chemlin sama mega Ilan. Tubuh nya mayuh enda ulih diramban, enda alah sebut mulut tangkup geman, sama bisi jasa bisi meri tangkan. Pengajar bala andar ngajar pelilih bahagian, tubuh sida mayuh ati sama keran, sempulang enggau pengadang tampai sida dalam, gawa sida ka tan sampai malam. Jaku majak belanggu taja nadai ujan. Dijaga belama-lama enda nyadi kelatan. Niki majak tinggi dirapi tanah renjan. Semampai da kerembai nambah besai belayan. Kitai bisi bagi menyadi enggau akan. Sama bisi tangkup ungkup sama nyan. Iya ke landik mansik macham-macham. Iya ke rawang nengkebang jaku entelian. Pengawa ngaga kereban enda tau puntan. Iya ke chakah begerah ngatur nepan. Serakup kitai idup nambah mayuh kaban. Sapa megai kuasa nyaga kuta penepan. Sapa bisi pengaya ngemata meri penuman. Sida ke meda ngema sama ngerinan. Sida ke ninga nyapa ngangau pangan. Begulu ngatur jaku jari sama ngenggam. Bekayuh tubuh mayuh ngelaban umbak lelangan. Semua sama bedaya nadai neju pangan. Ati kitai gaga jaku kitai meruan. Kitai sama rindu ngaku diri Iban. Budaya kitai menyana tegap manah tanggam. Bansa kitai sedura ayan melan-melan. Terima kasih. Terima kasih cikgu. Cikgu Mabung. Pengelicha. Nama pengajar cikgu selalu kenal. Jadi asai ke serap pagi tu datai kerandau kitai aku arap ke ni ke sebut aku ke pengawa kitai tu selalu ditampung. Lebuh meruan tuju lebuh nuku ngerembai ke tiban penemu iya nya reservoir of knowledge. We have got lot of resource personnels who are very keen representing our community. Nya ke pengawa tu agi mayuh. Mayuh bengkah deka dikereja tang dipeda kitai enggau kitai sama betulung enda betuju. Pengarap meh gaya kitai tu ulih ngadu ke. Aku chukup enggau naka ulih ngiga jalai kelimpah ari jaku ajar ke. Jaku ke nyemetak bejaku dia sampai aku enda nemu belagu tang ngaga ke lagu meransang apai indai nembiak dulu ku nya ti meransang wawasan 2020 da nya berunding ku lebuh umur ku manggai 50 taun ngaga siti leka lagu. Kumbai ku kangau ke ku ke Anderson Ngalai ulih ku nginjau tiun lagu ne laban lagu nuan ke bisi manah orang bujang enda tulih ke bini lelang ngiga jayau ngiga puchau lelengau pulai ari nyin ke nya nya bulih indu nya sampai indu nitih ke nurun tangga belakang enda mai gari pah ke ku da bini belaki entu beranak. Nadai ba leka lagu ne. Ni nampung dah beranak. Nya alai ke ulih ku nampung nya ngena tiun ambi ku Temenggung Atung enggau siku pengulu jadi saksi enggai ke aku ke dedawa ke rela ke nginyah ngena tiun iya. Iya empu bisi dia setuju nya alai ke enda irau ku laban setuju ngagai Anderson. Setuju ke Anderson alai. Kena meransang tu munyi ke ku. Lalu kita ninga tama iya. Lalu rindu ku ninga iya. Laban jaku peransang. Anang ngira rugi. Beri tinggi prioriti bekikis bulu betis invest your money. Send your children to university sama-sama ngemansang ke bansa. Nya baru kitai puas ati lantang senang berari. Anak pandai bisi degree, pandai bulih master sereta PHD, landik bekereja, bulih pengaya. Besukung betulung kitai semua ngansak anak pandai sekula bulih degree jadi professor, masyarakat maju Malaysia berjaya. Kitai begawai sereta besampi jaga ke anak besai gaji. Bulih high income ekonomi. Rakyat harmoni bisi stability lantang senang keluarga sejahtera. Everybody feel happy, everybody has plenty of money, enjoy peace and prosperity segulai sejalai in unity Sarawak berjaya dalam Malaysia. Sukung betulung. Kitai semua ngansak anak pandai sekula bulih degree jadi profesor masyarakat maju Malaysia berjaya. Kira terima kasih ke jurai ke udah dikenatai ke panel kitai tadi. Bala kitai bala udah ninga jurai ke dibantai chukup nenak lalu ulih muaska ati kitai. Temegah amat ati kitai ninga jurai ke udah dikenatai ke panel jam tama kitai Datuk Tinggi tadi.